Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale 16825 di Trenitalia delle ore 18:32 per Venezia Santa Lucia è in partenza dal binario 7.